Улатайыңа доктор яңы килде. Капканы не yapmayһың? Бар ултыр анауында. Ауға немәгә доктор? Хәзер кан басымында үлчәп ебәрәбез. Күрәһеңме? Замана нәмәһен. Үзе үлсәй. Миңа бер нәмә эшләргә кирәк бай. Шулай икән шул. Дәртле карт икәнһең, Кан басымың һикереп кенә тора. Дәрт артыгы менән инде ул. Әзрәк ятып торырга кирәк булыр, агай. Күпме ятырга? Берәй аҙна ярым. Хәле нисек? Нисек дип? Һуңғы осор атай менән әллә нимә булып китте ул. Нишләп аптырарга? Табигатьтең үз тәртибе. Шулай инде, аңлайым. Анау һары япраҡты күрәһегеҙме? Тормоштағы шулай. Кемгәлер ваҡыт итә. Ярай, һау булығыҙ. Ярай, һау булып торығыҙ. Нигмәтулла ағай, нишлә балығыр көтөп йөрөйһең? Исәнлек, һаулык. Аллаға шөкөр, туй җәйе менән бына яңы укытыш алып киләм авылға. Мәрзия исемле. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Олатай. Ә һиңә нимәгә доктор килде? Йөрөй инде шунда. Әсәйең менән нимә һөйләштеләр? Әллә инде һары япраҡ тураһында. Һары япраҡ ниндәй? Ана ағастағы. Ә һин талсыбыҡтар алып килдеңме? Өйө. Ана бит, эләгеп кенә тора, а? Бына шулай. Ниндәй матур була ул, а? Бына бит. Бына шулай мурҙа була инде ул. Шунан нығытып тотабыҙ ҙа. Йә, нишләп ултыраһығыҙ инде һеҙ мында? Атай, һиңә бит доктор ятырға ҡушты. Әйҙә, ят. Доктор, нимә тип әйтте һуң? Әллә нимә әйтмәне. Ниндәйҙер дарыуҙар яҙып бирҙе. Ятып ҡына үткәрер тине. Һин ят инде, яраймы? Ҡан баҫымың һикереп кенә тора бит. Шулай икән шул. Һин, ҡыҙым, илһамды әрләмә инде. Мин уға үҙем мурҙа урып күрһәтермен тигәйнем. Эй, мурҙа имеш. Һин инде. Хәҙерге заманда кем мурҙа менән балыҡ тота? Ана ҡармаҡ алып бирҙем мин уға. Шуның менән тотор. Яраймы? Һин тик кенә ят. Ярай. Торма. Ауырып китер. Ярай улай булғас, ярай.
İlham oğlum. Kildin mi? Әшейің үйде ме? Yok. Мурдашларга мені олатайым үйреткейні. Әйе, шулай булырга тиешті ул. Әйе, егендерді олатайдар үйретірге тиеш шул. Югыя, дөнья зил забар. Килгән булыр ине. Илһам улым, бар әле сәйеңде сакыр әле. Ой, аттағына. Доктор, дұрыс айта күрәһең. Әсәй, мин Алатайдың үлүен теләмәйем. Эй, Илһам улым, дөнья шулай ҡоролған. Кемдер берәй ҡасан тыуа, оҙаҡ йәшәй. Шунан ҡартайғас, был ерҙән йәне китә. Ә ул йәне ҡайҙа китә? Моғайын, йондоҙҙар араһында йәшәйҙер тип уйлайым. Ә минең Алатай менән йәшәгем килә. Аңлайһыңмы? Тәбиғәттең үҙ тәртибе бар. Баҡсалағы ағастың һары япрағын күрҙеңме? Бөтәһе лә йәшел, ә ул бер үҙе һап-һары. Ел көсәйһә, япраҡ ергә төшәсәк. Беҙҙең дә олатайыбыҙ шул уҡ хәлдә. Йоҡла, улым, тыныс йоҡо, йоҡла. Хәмит, Нимә? нисек уйлайһың? Сәскәләрҙең дә йәне бар микән? Барыһының да йәне бар. Һәм сәскәләрҙең йәне сәскә йәннәтенә эләгәсәкме?
Батай, ә миңә мурда өсөн технологиянан 5 куйдылар. Эй, улым, кулларың алтын инде һинең. Һин тагын нимә эшләй беләһең? Улым, май ахырында бергәләп юкәнән алабаш алырбыз. Йомшак юкәнән күп нәмәләр эшләргә була улым. Хужалыкта бик кәрәк ул.